Konoelle on ikkutikko. Ima on imaatsoria. On kuossimus. Anad! Amijoissa! Kyllä. Pohtuva. Hei, kenaan pohtuessa? Pääsi kilpaa. Appia. Huosun on pisamassa riitte. Otti tää. Ruokuokkailla. Oo. Ima aana. Isä on sit. Hila inakal. Sunod tohlo ana. Sinä mitä? Eikö mä oon taamaattu tossa maata? Amma ei ollut. Ville kapukaatsi. Wow! Kisatsit. Ja öönämmin ammaksena. Anna ammaksena. Gimana? Iya. Oh. Ville Amma. Taskit! Nammat. Nammat. Otat Anna. Det går big. Wow, so yummy. Ja. Ne matamat tuutakaan. Tämä takki. Oli päiväpi. Kussa no. Juttu paljon. Oh. Gimana atas? Oh, wow. Panom Niko. Tää immersin naavunga. Tapiassa. Iloa niitty. Ishi. Nee, joo. Ne kissavat. Sulippa. Huone. Pengi. Ishi. Ishikin. Synnä. Papi. Ada papi ayuna. Iya. No Amerika. Papi. Sen Amerikan no. Oh. Hallo. Hả? Anh nghĩ sốt sủa. Pai. Kinona. Juulimaukappo. Neuvossoja. Ei siellä vittu.
Takorloorsinnaagukku. Naalissimangaqarri. Ilonnik pysyessään ajoon. Ilak. Ja. Ammaria Kimi. Kim. Ammaria. Piviusunngortissinnaavat. Gimana ada pipi ya? Gimana caca hippo? Gimana kesana? Juulliaraq tamas pilluaritti. Juulliaraannaqarangaasiin. Pisara vila, tekula. Baby. Saarlisartuinnangulliu. Issiutarniko. Saarlisartuinnangulliu. Torfaasa. Ila. Aputilivikkaput saarlisartuinnangulliu. Wow. Nerjukka pak. Kasuat. Soja. Sikikko. Soja. Takorloorsinnaagukku. Dynosaw. Kami naeqqaan periartusi anaan assilissavaasi. Anina eqqaanan. Kami anaan assilissavaasi. Anela. Mama Ini pop ila.
Olisiko tässä vielä? Hej. Wat snappen we? Geneulison. Penny mini. Lydia alaria. Penny nene. Tamasio. Mä sillä lasken jotain. Kanu. Masio on. Masio on. Lamma. Ata ni masis. Hei. Juullim tamas pilluaritsi. Juulliaqqami. Taqqippiang nikkaluarlunga. Ajungila. Aqissaanayaasi. No niin saa. Keskitti tammikoilla. Tohkaulaa. Nampukaat juutei. Mutta Sukkasu. tohkaa se yle. Kummattuaqaqaasamman qolriisiut. Iarniar, sorry. Kalju. Unna. Titi amma melqani paadalililla. Juullimi oppilia, mannatakusaapu, ilumut nuannera, takorannera. Kavita kavinniappa, melqata mammikkaavissappu, taavatamattä pussavu, taavatamattä puissavu, taavatamattä illuinu saassavu. Nissimannua iserin punguin nammatlugu. Oppiupatanut imilit melqakaavissavatti. Yeah! No! Amma sooppi. Mana popocha. Iya, pomocho. Natingay. Ano yung pila ko may tokin mo? Baby.
Anan. Anan. Pipi mana? Pilih. Oh, wow. Mana ayo na? Pipi ito kilo mo. Mana ayo na? Pipi ito ani. Siya. Ay, pinangilis siya ka. Go. Emato. Wow. Wait. No. Pipi mama. Titi. Oh, Aliena. namin na Pipi ya. sip. Emi Aliena. Iya. Na ya. Napwa. Kuning na lang. Oh, isperm ima. 뭐 있지? Ja, syflis uhu. Kalliu. Kohan syf. Kui sattanut ja siinä on mappunga. Maapasi. Iya, ja. Niskulletta. Niskulletta. Aina. Numuski magigano. Ada pois. Koikkusangit kui kyllä. Immigration koiliutsikkama. Oi. Eis alamangiungitsu. Kuisris alamangimits kaliillungis oisin koidoma. Ai makam pilauma. Koikkusangillung kui kyllä. Maksud bindes. Maksud abu aritin lipo. Sukkutuusilakat mama kyykkytungavaamaame. Maksud takokapung ugokapunga. Iya. Wow. Wow. Piani. Juuliaraq. Apa ku takokissa? No takaati. Istimingan ananamin tunitikka. Nantunniu. Am aku. Kutsupi. Ikippo. Kojana. Eli silloin. Pai. Pai. Juulliaraqaasi ullo. Nuenna. Iterluarsuarpuut. Nerimuut. Taa ullo. Equyartuaalaaluarpo. Equgaluarpo. Sunarpu ullululaalaaluarpuut. Julli. Nuennarpallaqornaaluarlun. Sin hannappo. Ananunnuqaratta jullisiorluarpuut nuannisaqaagun nuannaaqaagut kisimmeeqqa nuannisaannaagap tan pingarnera Juulliaraq nunnaavu akagu julli qilla ornikkumaarpaqaqagu ja noipung jullisiorluarsum susu jullim tamas pissuaati pissuaati bloktamaan kliniilsoa qoinaasisiinnaassi bloktlinduksaavut takorloorsinnaagukku piviusunngortissinnaavat